Tryptyk pokutny. Świadectwo nawrócenia mej duszy zatraconej w Las Vegas. Gdy bowiem zboczyli z drogi mądrości, nie tylko tę szkodę ponieśli, że nie poznali tego, co dobre, ale jeszcze zostawili żywym pamiątkę swej głupoty, by nawet nie mogło pozostać w ukryciu to, w czym pobłądzili. Takie słowa wybrałam jako motto historii, która się zdarzyła naprawdę, która nie była ani snem, ani wytworem chorej wyobraźni, ale rzeczywistym doznaniem bezmiaru własnej głupoty i jej skutków, upadku i Bożego wybawienia. Pismo Święte wyraźnie ostrzega, że wszyscy bezbożni są głupi. Ale ja wtedy nie zważałam na pismo i wcale się nie czułam bezbożna. W końcu miałam wielu bogów. Wyższe ja, doradców i przewodników na różnych poziomach, w cudzysłowie, doskonalenia umysłu i osiągania wyższych stanów świadomości. O tym, dokąd zaszłam, niech przekona miara mego upadku i to świadectwo, jakim jest tryptyk pokutny, tak zatytułowany przez skojarzenie z obrazem Hansa Memlinga, Sąd ostateczny. Napisałam go w USA w lecie 1998 roku. Zwinięty w rulonik oraz przewiązany wstążeczką zostawiłam w kaplicy Pana Jezusa w kościele Guardian Angel, po polsku Anioła Stróża, w Las Vegas. Jego kopię rozrzuciłam w różnych miejscach, między innymi w samolocie, którym niebawem wracałam do Polski. Liczyłam na to, że w ten sposób już sam Pan Bóg pokieruje jego losami, a ja, zachowując anonimowość, będę mogła ukrywać swój wstyd. Tryptyk pokutny poprzedziły głębokie rozważania męki Zbawiciela, ale pośród motywów jego powstania najważniejszym było pragnienie zemsty na szatanie i obalenie rozpowszechnionego argumentu, że wypowiedziane na krzyżu słowa Boże mój, czemuś mnie opuścił, są oczywistym zaprzeczeniem boskości Pana Jezusa. Było to szaleńcze i mocno przerastające mnie zamierzenie, ale jeżeli z Bożą pomocą udało mi się je zrealizować, tryptyk pokutny byłby też świadectwem zwycięstwa i tego, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Jeszcze innym celem jego powstania było danie nadziei na pojednanie się z Bogiem tym, którzy jej nie mają wskutek przeszkody, jaką stanowi pośrednictwo kapłanów i nie dla wszystkich dostępna spowiedź. Na tę myśl naprowadziły mnie słowa z listu świętego Pawła do Tymoteusza, albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi. Człowiek Chrystus Jezus. Tryptyk pokutny to wyraz wdzięczności i hołdu złożonego Panu Jezusowi jako Stworzycielowi, Bogu, mojemu Wybawcy i jedynemu Zbawicielowi. Pieśni wiążące słowo powstały w Polsce i dużo później niż tekst pierwotny, w miarę upływu czasu zmieniany i poprawiany. Muzykę do nich napisał Bogdan Roguski. On też jest ich wykonawcą oraz kompozytorem nowej aranżacji pieśni Izaaka Newtona Cudowna łaska z moim suplementem. Ostatnim akcentem muzycznym jest Calvary Hill, czyli wzgórze Kalwarii, którą śpiewa Doroty Porawski-Orzechowska. Tryptyk pokutny skierowany jest do wszystkich, a szczególnie do zagubionych bez nadziei i wiary. Specjalnie jednak dedykuję go tym, którzy na drogach swych duchowych poszukiwań ulegli wpływom tylko pozornie przyjaznych, zwodniczych mocy, na jakich się opiera New Age. To są złe duchy. Można je łatwo rozpoznać, ale jedynie w świetle Słowa Bożego. Tylko przez modlitwę i ustawiczne wołanie do Boga On może nas od nich uwolnić. O Panie, zmiłuj się nad nami. Z całego serca przepraszamy Cię.
do Ciebie uciekamy. Sami bezbronni przed najmniejszym złem. A wejrzyj na nas łaskawie, ufamy Tobie, że otoczysz nas tarczą swojej opieki, która pewniejsza jest nad zbrojną straż. O Panie, zmiłuj się nad nami, już naszych grzechów zetrzyj wszelki ślad, a szczerze, szczerze zapewniamy, nie zbrukać nawet rąbka naszych szat. A wejrzyj na nas łaskawie, w decyzjach naszych pomóż wytrwać nam. Broń nas, Panie, przed diabłem, on sprawcą bólu jest, cierpień i ran. A wejrzyj na nas łaskawie, w decyzjach naszych pomóż wytrwać nam. Broń nas, Panie, przed diabłem, on sprawcą bólu jest, on sprawcą bólu jest, on sprawcą bólu jest, cierpień i ran, cierpień i ran. Podczas mego pobytu w USA, gdzie przez kilka lat mieszkałam w Las Vegas, znużona bezczynnością i zdana na liczne pokusy, zaczęłam się uczyć wróżenia z kart Tarota. Nie mając pojęcia o prawdziwej magii kart, nieświadoma, że za ich przyczyną otwieram drogę mocą ciemności, traktowałam je jako ciekawostkę, zabawę i ćwiczenia pamięciowe. Któregoś wieczoru, gdy posługując się instrukcją, ułożyłam je ściśle według wskazówek, w miejscu dla domu pojawiła się karta śmierci. Kiedy zapytałam, kto, odpowiedź przyszła w postaci wizji. To był mój syn. Zamarłam. Chciałam się poderwać, natychmiast do niego zadzwonić, ale skurcz serca i ciężar tej wizji sprawiły, że przez długi czas w ogóle nie mogłam się ruszyć. Czy takie ma być jego przeznaczenie? Czy mam prawo w nie ingerować? Czy mogę je zmienić? Czy Krystian odstawi samochód, jeśli go ostrzegę, że grozi mu śmiertelny wypadek? Takie i podobne pytania, niczym echo wciąż podsycanych dysput wokół działalności doktora Kevorkin z przydomkiem Śmierć albo masowego samobójstwa w Kalifornii obiecująco zwanego Heaven's Gate, po polsku brama nieba, zmagały się ze zdrowym rozsądkiem i brały na szalę zwyczajne, normalne, macierzyńskie i ludzkie uczucia. Na domiar złego, niemałym obciążeniem były też masowo czytane przeze mnie wszelkie zazwyczaj brukowe publikacje o życiu po śmierci, o reinkarnacji, o aniołach, o niebie otwartym dla wszystkich. Nie szukałam ich. Same wpadały mi w ręce. Pasjonowała mnie joga, zen, doświadczenia poza ciałem i na takiej to podstawie, przekonana, że jestem na najlepszej drodze, budowałam swoje wierzenia. Szczególną rolę przypisać tu muszę książce Betty Eddy pod tytułem Embrace by the Light, co można tłumaczyć w objęciach światła, w której autorka relacjonuje swoje duchowe przeżycia doznane w stanie śmierci klinicznej. Opis nieba jako prawdziwego raju, wykraczającego poza granice ludzkiego pojmowania i najbardziej kreatywnej wyobraźni. Jej niechęć do powrotu na ziemię i późniejsza głęboka depresja spowodowana tęsknotą, aby tam powrócić,
sprawiły, że w ostateczności postanowiłam pozostawić syna swojemu własnemu losowi. O, gdybym wówczas wiedziała, że prawda wygląda zupełnie inaczej, że nie ma żadnego życia po śmierci, że umarli nic nie wiedzą, że śpią do czasu, aż na głos trąby i archanioła Pan Jezus zstąpi z nieba i dopiero wówczas otworzą się Jego podwoje. Gdybym o tym wiedziała. Moja wróżba tylko o kilka dni poprzedziła wypadek. Przyczyną było zderzenie czołowe, a towarzyszące temu okoliczności i to, co działo się później, dobitnie świadczyły o tym, że kryło się za tym piekło. Mój syn ocalał, ale zawdzięczam to jedynie Bogu i Jego cudownej łasce. Tobie, Chryste Zbawicielu, którego światło świeci nawet w największych ciemnościach, a którego żadna ciemność zgasić nie jest w stanie. Z wdzięczności za uratowanie życia mego jedynego syna i Twoje cudowne objawienie, tryptyk pokutny, świadectwo nawrócenia, oparte na autentycznych przeżyciach mej duszy zatraconej w Las Vegas. Modlitwa pokutnicy. Przepraszam Cię, Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, że lekceważyłam Twoją przedwieczną i jedyną prawdę, chętniej dając posłuch rojeniom i sądom, że śmierć prowadzi do pełni życia, gdyż duszę wyzwala z ciała, że wszystkie dusze idą do nieba, a piekła w ogóle nie ma. Przepraszam, ale to słowo za małe. I ani mego bólu, ani skruchy, ni żalu oddać nie jest w stanie. Dlatego, bijąc się w piersi, ze wstydem dodaję, że było to najgłupsze z najgłupszych i bardzo swodnicze mniemanie. Przepraszam Cię, Panie Boże, że dla tej głupoty, niech będzie przeklęta chwila mych narodzin, otworzyłam wrota legionom demonów, gdy dla rozrywki z wewnętrznej pustoty zaczęłam się bawić kartami tarota. Przepraszam Cię, Panie Jezu, za wszystko, czym sprawiłam Ci ból, za obojętność, brak wiary, za niesprawiedliwy sąd, za fałszywe oskarżenia, za kłamstwa, za zazdrość, za zdrady, za wzgardę i kpiny miast Ci składać hołd. Przepraszam za chciwość, za próżność, za upór mej woli, za złogi grzechów uwięzłe w bólu kości, za drogi, zawiłe jak cierniowy trakt. Przepraszam Ciebie, Duchu Święty, Boże, za wszelkie cierpienia, kiedy tłumiąc Twój szept, cichszy niż odbicie ginącego echa, usypałam grobowiec z kopca nieprawości i żyłam życiem trupa, bo Ciebie zagrzebałam. I Ciebie przepraszam, me stargane serce, że zło, które w łudzie światła różnych obcych wierzeń tak głupio brałam za dobro, oddało Cię w czarcie ręce. Przepraszam i obiecuję, że to nie powtórzy się więcej, bo nareszcie zrozumiałam, że przed złem jedyną obroną są Chrystus i wiara. Dziękuję Ci, Boże, Ojcze Sprawiedliwy, za wszelkie karanie, ponieważ poznałam, że gdy Ciebie nie ma, jest diabeł, a wówczas mimo wielu obietnic i nęcących pokus nic się nie udaje bez Ciebie, Panie Boże, który w swej wszechmocy zawsze jakimś cudem przychodzisz z pomocą. Bez Ciebie po prostu jest źle.
marzenia, plany i sny obracają się w niwecz. Szczęście i sukcesy mają żywot komara, a upadki są bardzo sromotne. Przynoszą nieszczęścia, ruinę i wstyd. Dziękuję Ci, Panie Jezu, ale ponad wszystko wysławiam i wielbię, a siebie przeklinam, żeś się ulitował nad moim rozdarciem, gdy niebo było w górze, a śmierć syna w karcie i nie dopuściłeś, by zginął w wypadku. Boże wielki, niepojęty i nieodgadniony, czemu nie poraziłeś mnie gromem? Czemuś mnie nie oślepił, nie poraził trądem? Przed Tobą pokorny czołem bije o ziemię, lecz głupiec zaciera głowę. O Boże, czemuś mi pozwolił stać w Twej obecności, gdy wyrzekłeś z góry, nigdy sobie nie przebaczysz, i spuściłeś chmurę, dodając, jesteś w ciemności. Ale czy na pewno to Ty byłeś, Panie? To nie Ty, Święty Boże. To musiał być diabeł. Tak, to jego czary. Bo nagle poczułam, że jestem okryta woalem, przez który światło, choćby najjaśniejsze, było zaćmione, bez blasku i blade. Pamiętam, że także coś się stało z mózgiem, gdyż przestałam myśleć. W głowie miałam pustkę. Jakby nigdy nic, oddałam się kabale. Pytałam, co będzie? Odpowiedź brzmiała, diabeł. Patrzył na mnie złowieszczo z talii kart tarota, ale mnie nie przestraszał i tylko się śmiałam. Diabły w dzisiejszych czasach to czysta głupota. Dziś, nawet po latach, ciarki mnie przechodzą, gdy o tym wspominam. Wszystko się spełniło. Gdy się dowiedziałam, że syn miał wypadek i Pan go ocalił, tak strasznie wstyd mi było przed Panem i wobec syna tak gryzła mnie wina, że odeszłam od zmysłów i posiadł mnie diabeł. I oto się znalazłam gdzieś na dnie otchłani, gdzie czas traci miarę, a liczy się tylko przeszłość, gdzie sam na sam z sumieniem w płomieniach parzących od poczucia winy jedna sekunda trwa wieczność, gdzie ogień się wżera w zakamarki serca, a choć płonie z siłą, ciemność trwa odwieczna. I mimo że ogień, że żar i palą płomienie, które diabeł stale podsyca widłami, zimniej tutaj niż w psiarni, tak zimno, że nieszczęsna dusza nawet płakać nie może, bo serce zlodowociało. I nie wiadomo, czy to dzień, czy doba. Wszystko w wieczności się dzieje, a dusza bezustannie ogniem win parzona, szczękając zębami, zimnym potem leje. A jak się biedna męczy i dusi od sadzy i woła o pomoc, lecz wołanie na nic, bo całe piekło się śmieje i tak ją zagłusza, aby nikt duszy z piekła nie usłyszał. A kiedy cichnie i wołać przestaje, wokoło grobowa cisza. O Stwórco Wszechpotężny, Rządco Wiekuisty, Tyś mnie, wielki Boże, tak piekłem ukarał i wciąż smalił ogniem, bym opętana po świecie ganiała wszem i wobec, krzycząc, że niebo nie jest dla wszystkich. Przez 3 dni, 3 doby, 3 noce dłuższe niż droga do słońca, spragniona światła jak robak majowy, trzęsłam się z zimna, ogniem smalona na dnie tej strasznej ciemnicy, i pić mi się chciało, ale pić nie mogłam, bo słowa, którymi ból zadawałam, okropnie parzyły mnie w usta. O, jakże bardzo win swych żałowałam,
win oraz siebie. Wszak byłam tylko ofiarą. Lecz przypadkowo spojrzawszy do lustra, wzdrygnęłam się przerażona, bo w odbiciu ujrzałam demona. Przez 3 dni, 3 doby, 3 noce sam na sam z sumieniem, bez ustanku parzącym od poczucia winy, trzęsłam się z zimna i w piersi się biłam i przemyśliwałam wszystko od początku, ale nic wymyślić nie mogłam. Pomyśli, jak ćma pod kloszem, uparcie kręciły się w kółko. W końcu jakimś trafem, z rządzeniem przedziwnym, nikła wiązka tych myśli, wyrwała się z matni i niezgłębione przemierzywszy przepaści, lotem skrzydlatym pomknęła wprost do starej fotografii moich zmarłych dziadków. Stała na stoliku przy świeczce pod krzyżem w ramce, a na niej różaniec. Zdjęłam go natychmiast, chwyciłam łapczywie i nie mając pojęcia, jak się go odmawia i co w sobie mieści, paciorek po paciorku powtarzałam głośno: Ojcze nasz, modlitwę do anioła stróża oraz fragment pieśni. Pod twą obronę, Ojcze na niebie. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i chroń od skupy, gdy zagraża cios. I tak się modliłam, nie znając nic więcej. Paciorek po paciorku, modlitwa po piosence. O zmiłuj się, Panie! Już nadzieję tracę, jak długo można powtarzać od nowa te same modlitwy, wciąż te same słowa. Jak długo? Lecz co to? Jasność? Światło krystaliczne, postać widzę blisko? O Jezu! O Chryste! Nawet nie zdążyłam upaść na kolana, boś przyszedł i zniknął. Znów zostałam sama, a tylko ciemność światłem rozjarzona była mi na dowód, że nie zwariowałam. Pokochałam Cię, Panie, miłością niezwykłą, spóźnioną, ale żarliwą i czystą. Lecz choćby ma miłość sięgała nieba, choćbym kochała Cię bardziej niż święci, choćbym włosy posypała popiołem i jak pokutnicy z czasów średniowiecza chadzała we włosiennicy, to wszystko za mało, aby móc dostąpić łaski Boga Ojca. Dlatego Ciebie proszę, Jezu ukochany, który za grzeszników śmierć poniosłeś w męce, nie zważaj, Panie, już na moje winy, ale niegodnej, pozwól całować Twe rany i krzyż Twojej męki pozwól opiąć sercem. Krzyża Twojej męki znosisz, cierpliwie nie wydając jęku. Krzyż Twój wzniesiony na wzgórzu Golgoty, słońcem prażony w południe spiekoty. Wiatr już od świtu, nie znając litości, ciało Twe, Panie, wysusza do kości, do kości, do kości. Chryste, zdarte gwoździami z żalu, nad Tobą nie chcą więcej krwawić, a nawet cierpkie grzechów naszych ciernie w Twojej krwi.
koronie, koronie, chcą być miłosierne. Plecy twe, Panie, pocięte biczami, piasek pustynny, pustynny, opatrzył plastrami, plastrami, plastrami. W sercu pragnienie, przebacz im, Ojcze, swoim wyrażają tchnienie. Nowe przymierze w niebie ustalone, Syn Twój wypełnił, wypełnił, jak uprzedził słowem. Pod gradem obel szyderstwa i drwiny, krzyżem zwyciężył, zwyciężył śmierć i nasze winy, nasze winy, nasze winy. Jezu, Ty zawsze tak w sercach umierasz, ciągle gotowy, gotowy znieść więcej cierpień i do ostatniej kropli się wykrwawić za cenę życia, od śmierci nas bawić, nas bawić, nas bawić. Medytacja z krzyżem w sercu. Skrucha. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Rozpacz szarpie w duszy, sumienie przeklina i sądzi, i waży serca nieprawości, aż rozum się mąci i ziemia ugina. A Ty, Panie Jezu, w tym chichocie piekła rany swe otwierasz, aby krew z nich ciekła, i w agonii swej śmierci krzyk osamotnienia wyrywasz z mej piersi dla mego zbawienia. O Pańska udręko, jak kruszeje serce, Jezu, cierpiąc w duchu, krwawisz jeszcze więcej. Współczucie. Baranku Boży, o Chryste Panie, jak boli Twoje na krzyżu konanie. I tylko otuchą ta ofiara nieba, która mocą ducha słowo w pokarm zmienia. Bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. To ciało moje, to moja krew. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Za was na mękę wydaję się. O Panie, Twa męka łzy z oczu wyciska. Z Twym krzyżem w sercu współczuję Ci z bliska. Wdzięczność. Jezu ukochany, przejrzały me oczy. Ty naprawdę w mym sercu krwią swoją broczysz. I sam Bóg i sługa w studni mych oddechów, królu miłosierdzia, umywasz je z grzechów. Chryste,
Zbawicielu, Duchu Święty Boże, cieszcie się, anieli. Pan serce uświęcił. Jak Ci, Panie, dziękować? Daj mi słowa, proszę, aby godne Ciebie wysławiały pieśni i do Boga Ojca wciąż słały w ofierze modlitwą duszy, dziękczynnym pacierzem. Miłość. Kiedy, Panie Jezu, krwawisz w sercu moim i jak wino w kanie krew mnożysz jak zdroje, kiedy na krzyżu rozpinasz ramiona, wtulam się w Ciebie, żeby z Tobą konać. O boska miłości, oddycham w jej cieniu, całując Pana mego obolałe rany, obmyję je łzami w łez rwącym strumieniu, opatrzę ziołami, ukoję balsamem, aż Ojciec Niebiański przebaczy i wróci, przyjmie serce z Chrystem zmartwychwstałym w duszy. Panie, parcie z Twojej miłości, która to sprawiła, żeś swe życie dał. To z nas ludzi, Panie, parcie z Twojej miłości, która to sprawiła, żeś swe życie dał. Stając się dla nas barankiem ofiarnym, z prawdziwego ciała, z prawdziwego ciała i krwi Twoich ran. Stając się dla nas barankiem ofiarnym, z prawdziwego ciała, z prawdziwego ciała i krwi Twoich ran. Przez usta proroków lud swój pouczałeś, że wszystko coś stworzył, Twą własnością jest. Przez usta proroków lud swój pouczałeś, że wszystko coś stworzył, Twą własnością jest. Cóż Ci więc może, Panie, może ofiarować człowiek, aby Cię przebłagać za swój każdy grzech? Cóż Ci więc może, Panie, może ofiarować człowiek, aby Cię przebłagać za swój każdy grzech? Gdyż już miałeś, Panie, ofiar całopalnych, poświęcaniu stworzeń położyłeś kres. Dość już miałeś, Panie, ofiar całopalnych, poświęcaniu stworzeń położyłeś kres. Kiedy na mękę sam siebie wydałeś, żeby człowiek wiedział, jak Ci drogim jest. Kiedy na mękę sam siebie wydałeś, żeby człowiek wiedział, jak Ci drogim jest. Zaś jako ofiara, tylko ta jedyna, jaką, Panie Jezu, Ty się stałeś sam. Zaś jako ofiara, tylko ta jedyna, jaką, Panie Jezu, Ty się stałeś sam. Odkąd szatana przez krzyż pokonałeś, Panie, zwyciężyłeś. Panie, zwyciężyłeś, dając wolność nam. Odkąd szatana przez krzyż pokonałeś, Panie, zwyciężyłeś, wyzwalając z grzechu świętością swych ran. Szatana przez krzyż pokonałeś, Panie, zwyciężyłeś. Panie, zwyciężyłeś, dając wolność nam. Odkąd szatana przez krzyż pokonałeś, Panie, zwyciężyłeś, wyzwalając z grzechu
święte sią swych ran. Modlitwa przebłagalna. Boże wielki, niepojęty, Ojcze ukochany, Stworzycielu świata całego, człowieka, atomu, motylka zwiewnego aż po przestworza, miłości nieskłębiona, miłosierny Boże, Tyś dzieła rąk swoich, wszystkie swoje dary uwieńczył koroną i klejnotem darów, ofiarą Syna swego, świętym za grzechy świata, wiecznym przebłaganiem. Pozwól, Boże Ojcze, że Stwórcy mojemu u stóp Jego tronu w hołdzie i w podzięce złożę serce moje i modlitwę do Ciebie, Ojcze, wzniosę sercem. Boże Ojcze ukochany, kiedy Syn Twój umiłowany cierpieniem swym niepojętym płacił za grzechy świata, kiedy Mesjasz nierozpoznany modlił się na krzyżu psalmem Dawidowym i w agonii swej śmierci wołał najprzytomniej: Boże mój, czemuś mnie opuścił? Kiedy w Twe ręce ojcowskie składał ducha swego, o święty Boże, ból serca Twego rozsadził skały i pękła na poły kurtyna w świątyni. Wtedy z jednej skały powstały odłamy, ale ze świątyni, z miejsca Twojej chwały wybuchło kaskadą miłosierdzie Twoje i po krańce świata rozlało się strojem. Boże, Ojcze ukochany, którego boleść rozsadza skały, wzrusza ziemię w posadach i ma ujście w powodzi, gdy wybucha żalem. Do Ciebie, czuły Ojcze, wznoszę serce moje, lecz nie zrażaj się, proszę, że jest takie małe, bo choćby było mniejsze niż ziarnko gorczycy, to go nie odrzucisz. Kiedy w jego wieńcu Syn Twój, Zbawiciel za mnie się wykrwawia, gdy w agonii mej duszy nad jej grobem krzyczy: Boże mój, czemuś mnie opuścił? Tak więc, na kochane, święte imię Jego, Pana naszego i Zbawcy, na rany Jego, na ten krzyk rozpaczy nad mej duszy grobem, błagam Cię, Ojcze, byś raczył je przyjąć łaskawie i winy moje przebaczył. A kaskady miłosierdzia Twojego niech uderzą z mocą o piekło i wyrwą z niego nieszczęsne dusze zabłąkanych i zwiedzionych ludzi, byś miłosierny Boże z kaskady miłosierdzia swojego wszystkim grzesznikom odpuścił. Panie, łaska Twa, zbawienna, zbawienna to piel jej. Zalała, zalała grzeszny cały świat, gdy pękło serce Twe. Pod ciosem włóczni zadane, z impulsu natchnienia popłynął z ran Twych żywy strój pieczęci zbawienia. W strumieniu wody i
Twej krwi. Dla świata płynie wieść, że źródłem łaski w sercu Twym strój miłosierdzia jest. Bóg Ojciec tak ukochał świat, że Syna swego dał, by zdrojem żywym zbawienia powieczny czas się stał. Nadpodzich, Panie, łaska Twa, zbawienne, zbawienne źródło jest. Jednoczy, jednoczy z Bogiem Ojcem świat przez kąpiel w łasce Twej. Jednoczy z Bogiem cały świat przez kąpiel w łasce Twej. Każdy, kto pokutnego wysłuchał tryptyku i doznał przeżycia na duszy, niech się za mego syna pomodli tak, aby niebo poruszyć. Niech dobry Ojciec obdarzy go wiarą, Pan Jezus do serca przygarnie, a razem mu będą i ojcem, i matką. Bo ja nie potrafię. Soldiers as they climbed Golgotha's hill. Hear the cheers and the jeers of the people crying, crucify and kill. The great love story, how the King of Glory came, my debt to pay on that hateful, fateful day. The lightning flashed and the thunder crashed upon Golgotha's hill. Satan and his host came straight from hell to cast their evil spell. The battle raged on as the Lamb of God hung dying on that tree. Hear him cry, see him die for you and me. But there never was heard a murmuring
the Son of God. As the hammer struck a blow, the Father bent low to hear his dying Son. It is finished, he said, then bowed his head. The victory had been won. All heaven cried as the Savior died that day on Calvary's tree. Time stood still on that hill, Golgotha's hill. In a borrowed grave the Savior laid, the air hung thick with grief. Salvation's cost at such a loss seemed hard to believe. The stillness left an emptiness as darkness filled their hearts. No one knew what to do. Then deep within the ground came a rumbling sound. The earth began to sway. The heavenly host that Satan feared most had rolled the stone away. The sky turned black and the soldiers fell back as in a nightmare's dream. All was still, deathly still upon that hill. With a mighty shout, the Father cried out, "Awake, awake, my Son." And Jesus arose, the victor of his foes. Salvation had been won. Death had lost to that rugged cross upon Golgotha's hill. Life began upon that hill, Golgotha's hill.